Oke. Radar main kau dia. Radar gila sumpah. Radar. Ayo anjing. Ada deh kau. Segitu betul. Aman deui yang mun gaspol. Oh, setal Wak, setal ieu mah. Sing triman gitu kayak langsung. Trim we. Halus berarti. Hah? Bisi bae anjir. Saya emang pisan, Wak. Lah, entong anjir. Lain lah kudu. Mingkol radar. Iya, mingkol radar. Ngedrip. Anda. Ya, disantuy gitu ya. Heeh. Awet. Apa kapolomi, Pak? Kan aya baterai indikatoran ininya ya. Pak. Tewak mang. Oh. Ah, mau ka mang kira mang. Sorana. Ini Wak. Oh. Berarti bener posisi baterai ini diharap. Tadi tungkul tuh. Pas di cek ya? Enggak. Oh, kudu ada tungkul kan. Haling tong cakat teuing. Iya lo tarik kene euy. Short take off anjir. Geus ngeunah mang ieu mah. Cek sitep. Baterai bro tinggal. Bisa diangkat, Wak. 14.7 bro. Paingan geus beak baterena anjir.